Үтүө сарсыарда күннээҕиттэр, миэхэ үтүө сарсыарда буолла. Ол курдук былаана миэхэ бүгүн саамай олохпор саамай спонтаннай поездкам буолла. Ол курдук былаана бүгүн 26 мая мин резко Владивостокка көтөн кэллим. Тоҕо көтөн көрбүппүт оттон обложкаттан билбиккит буолуо. Массыына ылбыппыт, ол массыынабытын перегоннаан кэлээрибин. Онно бэһэҕэ резко-дерзко күнүһүн Витспутун легенданы атылынан хаалбыта. Аатыргыннык, короче, баран хаалбыта. Ол иһин ол же түүн билет атылаһан баран манна кэлэн хааллым. Ана самое главное я манна улаана кэргэммэр этэликпин, эппэккэбин атылаатым. Кэргэним була манна Владивостокка күлэди сылдьар, девичникка сылдьар. Бу Андростар дьиэ кэргэннэрин хаһаайбалар буолаатыр, ол девичнигэр сылдьар. Аннаттан тиэмин сюрпризом бүгүн масаны ылан бараммын көрдөрбөккөбүн тиэмин реакциятын остуохпут. Онуттан коробка дылы массыынабыт хайдах айаннаан тиийэрин, төһө расходтаах буоларын, манна хайдах уопсайынан суета барарын көрдөрүөм, иһитиннэриэм. Онон Перегон Владивосток погнали. Соҕуруттан куйаас тыл биэрэр Көмүс күммүт улам күүскэ үөрэр Уоттаах уоһунан утаппыттыы ууруур Сыла салгын кууһар онньуур Күн дьыл ууһан биэрдэ өссө ыраас халлаан анныгар Тириппит куорат көлөһүҥҥэ умса тимирэр Сэмээр ардаах түһэрин кэтэһэр Бу итиигэ эйигин көрсөн бараммын иккис төгүл Дьэ доҕоттор, долгутуулаах момент үүнэн кэллэ. Ол курдук дьэ массыынабын көрсө баран иһэбин. Бу чугастыы маҕаһыыҥҥа түһэммин таһатыы бардым. Ууллум. Ака долгуйбут аайда. Вот, это, блин, магнитоланы туруора сылдьар буолуохтаахтар. Онон, в принципе, айанныырга бэлэм. Здравствуйте, вот устанавливает нашу магнитолу. А, Как зовут? Давайте познакомимся. Меня Илья зовут. Мгм. Илья, а, вы сотрудничаете, да, с Автоманией? Я сотрудничаю с многими компаниями автомобильными, в том числе и с Автоманией. Мгм. Вот установил магнитолку сюда, в эту машину. А можете чуть-чуть рассказать про магнитолу? Это процессорная магнитола на базе TS-18 Topway. У нее идет 4.32 памяти встроенной, восьмиядерный процессор. Слот под сим-карту имеется, два USB выхода. Ну и, соответственно, все, все плюшки, которые есть, все на ней работает. Мгм. И она стоила где-то в районе 18 тысяч, да? Да. С установкой и установкой, с подключением, с рамкой, с фишкой. Мгм. Так со что, всеми делами. если что, обращайтесь. Я здесь даже контакты оставлю. Спасибо. Да, пожалуйста. Бу автоманиялар чемпионнарын кытта киирсии. Массыына хостуу кэлэн просто андыккайтык ньүһүсээс тенниска. Ким заказтаабыт кэлэн манна онньоорун эрэ уолаттары кытта. Шо уолаттар аалланака. Уолаттар оннанна массыына хуйа дьылла. Бүгүн хас массыына таҕыста этиди? Мен бүтэһик кэллим да онна. Мен бүтэһик бу. Семейный түмүктүү дьуун. Туох дуоһунастаахын уонна? Мен манна автомания сотрудникпын туох суетолог диэххэ Аха. Еще еще Аха. Онно манна баран кэлэбин лобовой лабын, шина лабын, резина лабын. Ача бу мында меха ме эн хаялдым. Кине буппута. Аха. Дер онна кэпсээр осна бу массына кэллэ. Эй осынан Массына кэлэр бастаан, массына кэлэр бастаан, бастаан кабинекенне бары кааскалыыбыт. Ол клиеҥҥа кэллэ диэн массына хуруйабыт уонна в первую очередь мойка киирэр. Двухфазный мойка. Барыта бесплатно аха. Барытын иннин кэннин иһин таһан барытын сууйабыт. Пылесос, влажная уборка. Дополнительная услуга маннык клейка для перегона от сколов, от камней. Уонна маннык второе лобовое эмиэ. Хаамыска кэлэн түспэтин диэн. Бу дополнительные услугалар. А? Төлөнөр дополнительные услугалар бар. Төлөнөр аха. Хайдах өйдү вообще манна үллүүр? Эн Владивостокка ыраатта да кэлбит. Та почти хас был. Аҕыс ый, сэттэ ый буолла булах. Почти сыл буолан эрэбин. Үчүгэй ба? Үчүгэй. Интэриэһинэй аха. Хаама үчүгэй үлэ буолла. Массыынага тибээсэһэн. Бары эдэр уолтарбыт хэттэбит. Бары хахаларбыт. Бу турар Айтал диэн уол. Онно уолтар оонньуу дьаллар теннисти. Уолтарга махтаныахха, уолга улахан махталы кытта. Пожалуйста. Үлэҕит иһин улахан махтал. Уонна бу дьэ 70 тыһыынча пробегтаах, 2 тыһыынча аҕыс сыллаах Аллион. Бары хабаттаан көрөбүт. Первый запуск. Миэнэ что ли вообще? Кадри таайбаппын дии. Дьоннор массыыналар ылсан буолар курдукпун. Вот бу барыта CarPlay туда-сюда барыта холбонно. Бу. Ырыабыт хараазыллаан киирэн барда. Офигеть. Блин. Бу миэнэ что ли дии курдук тилэ. Массыына гаражтан таҕыста. Уонна последние штрихи наклейка хаатыраллар. Манна рамка. Оҥоттор чопка хаайан биэрдилэр. Так, хассыҥы күнүүнэн кэллэ. Хассарда уонна дьэ мин бу кэргэммэр кистээммин көрдөрөөрүбүн кэллим. Супра ресторан таһыгар турабын. Нурин хаторовла такси кэллиэн таккахтаахтар оннуттан массыынаҕа олоруохтаахтан кистээн хайдар устаатыахпытытта. Иһэллэр, иһэллэр, иһэллэр. Так, ханна уровень девушка? Куда едем, девочки? Соннук нормально буолаахта. Ортотугар олордо хатаарын диэтим. Хатаан ордоллор Или тохтиибин. А чё так долго диэн да? За ожидание плюс 200 рублей. За ожидание плюс 500 рублей будет. Ана хатар чемоданнаах иһин ну типа любой таксист көмөлөһүөн иһин тугатар чемоданнаах угаргын. Ой, дебалаккаттан ол чемоданнаах иэнде. Арыллыбат багажник. Ой. Здравствуйте. Здравствуйте. За ожидание плюс 500 будет. Куда едем? Мы там чемоданы оставили. Ну пусть остановится. Чемоданнарын аларым олорорду. Кырдылар индирди. Блин, Калина мог, эй, о, барбахка, эмай, онда мин аны, ай, эй, Лика кэлэн баран, барахка дии, эмай. Рассказать дома. Хада да. А блин, даҕаны до сих пор хайдары жестко. Хайдары странно. Барахсан чемоданнары ну пусть остаются и покормалар. Ким да кыамматым. Диибин вообще кыгыттарын. Тохтубатик олороллор бутта. Иккис таксига баҕар может тиһанаабытым. Кэнник кармалар. Кытта күлэй, смотровой кэллибит. Орлиное гнездо. Круто, да? Нежный ветер шепчет мне о том, Холодный вечер станет летним днем. Солнце ярче светит, если мы с тобой. Да, короче, суета бүттэ. Бу табаарыстарым туохтарын ыллым. Хэкэддэрин шина ыллаттардылар, чохол ыллаттардылар. Уонна билигин буоллаҕына тоһоҕотох барар буоллум тэһин биир. Кэргэним иһин биир үлэлиэн наада тиийэн манна бардаҕына өссө плюс үс күн куоттарар диэбит курдук да ол иһин соҕотохтуу гаастаан эрэбин. Ол атааран эрэр бу. Автомания туга услугалары маннык бу видеозонаны кэсиэхтэрэ. Чалларар. Ата эриһинэн үчүгэй да бэйэҥ киэнэ билигин кэтэһэтлэрин. Аух. Вообще шөй бодох. Тарахай. Онно гаастааныр Инди гаастаанар аанда. Эс, онно 3 84 километр. Эти простой, да? На погнали. Да, көттүбүт. Лайктан таххан баран эрэбин. Газ, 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 газ. Уштамповкаҕа компакторбын кэтэрдим газ тест. Тубулитиону ыларга чэйин таххана хаччы тиийбэтэ диэн буолла. Атын вопростарга эмиэ хаччы барардаах буолан Девушка, это холосаха. Көстүүбүт боростуой, отой боростуой. Хайда эрэ баҕаласта тиэрэ буолла диэн баран маттык тэҥҥэстим. Маннык эмиэ буола Владя диибит. Хаччы барыта тиийбэт. Хоро тиийбэт моменнар эмиэ бааллар диир курдук. Автомобиль туһунан аҕыйах тыл этиэхпин баҕарабын. Уолаттар вообще реально үчүгэйдэр аа. Үчүгэйдэр аа диэхпин баҕарабын. Ыйдаххына киһи баата барбат, просто профессионалы своего дела диэн. Эһигиттэн ирдэнэр диэн просто бэйэн тыынча кой комиссияларыгар. Уонна бэйэн тыынча кой бирэҕит, уонна просто күүтэҕит. Киһи туох даҕаны төбөтө ыалдьыбат. Вообще реально. Кинилэр кытта уопсайынан боростуой эбит, киһи ньирбитин харыстыыр эбит, бириэмэтин харыстыыр эбит. Оннуттан уота короче билэллэр тугуналларын. Ол иһин вообще барыта на уверенном четко аста кинилэр кытта үлэ. Да тем более билэр уолаттарым смело заказтыаххытын иһэ уолаттарга улахан махталбын эсигитэ тиэрдэбин. Уонна курдук биир саханы эссе дьоллоон майыннаан истэҕим дьэ ахайрынньыгы. Как птицы в небесах, как рыбы в океанах На свободе я, мне больше ничего не надо Отправляюсь я домой серым временем Атын буоллайым онно эмиэ. Эмиэ туспа баай, үчүгэй баай. Суолга бастакы заправка кэллим. ННК. Так, тоҕо бэстээх алтын кой. Заправкалана киирбит Отсечка хааммаран дальше гаспа. Лучегорск диэн курдук кэллим. Бастакы тохтотуу баар, бу Хабаровскайга чугаһаан истэхпинэ ГАИ эмээстилэр. Киирэммин. Хата страховкам хайаабыт страховкам бэһэ короче иҥтэхтаабытым приложениенан зависайдаабыт быдай РБ. Ол иһин ыыппатаҕым. Бэһэ эрэ кэлбитим, бэһэ жылбытым уонна бу төттөрү айаннаан иһэбин диэтэҕим. Все, давайте, короче, тема регистрация диэтэ хата. Онон едем дальше, живем, диэн буолар. Эргихсиэбит. Милая, пишу тебе свое письмо прощения. Хабарская астым кыратык. Онно бу оҥостон ытын утуйан заправка таһыгар. Чэ, хэттэ сүүһү бардым. Бүгүн күннээххэ 2 300 хаалла. Жеска жескай. 1105 бараханаада как минимум күҥҥэ. Уон төрдүс күҥҥэ десе поруҥҥа хааларым буолуо. Дьэ, көссүөх халлаассын. Дичь вообще. Тоҕо эмес аста. Абыты жестко тиийбэттаалбын окна. Хабарская тайр Короче, дальше. Фуровада кэлэн турар. Легендарочка, да? Так, борщ, плов уонна бүттэ. Морс үсмээх 30 буолла. Күрэхпит хайдах порциялааҕын? Үсмээх 30 такой. Все нормально, да? Чуть. Да, приятного аппетита. Анекдот курдук. Ата анекдот буола да. Биир түгэни ханаан кэллим. Кыракый древне олорон бохпут Уус-Алдаҥҥа аны центрга Бороҕоҥҥо биир убай айаннаабыт биир күн. Аны арай айаннаан истэҕинэ интергаилар тураллар үһү. Эмискэ короче за поворотом тураллар үһү. Тохтоппуттар. Онно ыйыталлар бах. Хата бу тоҕо ремень кэппэтин дииллэр үһү. Аны убайларын а то успейдаабатым дии. Тоҕо за за поворотом тураҕатый дии уонна. Кырынаас тумсуну ырарбыттар сулустар, сыйлас солу сонорду, сырбаң зыйар курдуктар сулустар. Быйыл халыҥ хомураҕын быйраттаннар туорундар, ый хапкан албынтый, ыйрааҕынан тумналлар сулустар. Легендарный чистоток стоит переделан олорбутуна. Так, прицепка Джимми тенәдер. Үөһэ тоҕо өтө оллар. Ата эһэ кэлдэр баалаахата да. Кэлдэ. Оттар сини тени хахалар яам. One Регенштен Бу түннүкпүт наһаа киһиттэн таһынан буолбатахта. Аттан эрэ тряпка ылан хоппут киһи. Ханнара тохтоон туран. Этэҥҥэ бу свободный город атынан ааһан иһэбин. Эп, онно картынан көрбө примерно ортотун диэки этим. Километрынан көрдөххө эмиэ оннук эбит. 1495 сол аҥара буолбут эбит. Вообще жестко олук буолла. Тряпка атластым. Четко, блин, олох шик-шак-шок оҥорот. Түннүкпүт бэттэх кэлиэ диэбэ. Наһаа киһиттэн таһынан буолбаппа. Бүгүҥҥү былааҥҥа Неверга тиийиэххэ наада, короче. Диэбиттэр это уолаттар. Ама Невертан астын күн Хахайрын булларар эмиэ ыарахан ос буолуотта. Ой, драха. Бүгүн максимально барахатыхпын баҕарабын. Бүгүн вообще максимально төһөнү барарбынан хасыҥҥааҥҥа наһаа элбэх хаалларбат курдук. Да бу үөн-көйүүр жестко ыстарар дьоло. Тоҕо эрэ доо. Кырыс кулбаат дии. Нифига. Хата кисловашка пиппин бутта. Кырыстаа буолла тимикпит. Чукка. Во-во-во-во. Бу айылҕата маарыннаата батта же биһинигэр. Титтэр бэстэр хатыҥнар диэбит курдук. Дара дойдуга чугаһаабыппыт чувствуйдаан эрэр. Билбэппит тоҕо тохтуттарын мэһэйдээри Мин кэмнэмэтэйигинин арасыдээри Барытын ыллэмэтэ тутуспакка сэрдээри Тоҥоҕун мигиннин Көрсүбэппит күнү иккин эрээри Тоҥоҕун мигиннин Көрсүбэппит күнү иккин Таптыыбын дириҥ миигин Көстүбэт хараҕыҥ уута Халлардыҥ соҕотоҕун Миигин ардах Ардахха кэллибит быһылаах. Ардахха чугаһаатыбыт. Халлаан ыган эрэр, ыган ыгар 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 ыгар. Халлаан ыгар. Ёшка. Саха иригэр собу дьааланар ол. Пошла возня диэн буолар. Жестко курлатан эрэр батта. Бу еще бачалханнаах дорогие. Үөрэ көтө баран испитим наһаа астык олох булааллыбытта. Нур күүстээх тыл түстэ да эмискэ онно жестко талахтары бырааттырбатты туохтан. Тыаттан талах баата бырахпыт маннык суолга. Хата талах кэлэн түспэтэн дьымассынаҕа. Дьэ возня барда да. Хайдах ханнык момеҥҥа эбит буоллар. Маарын биирдэ оҕустарбытым ладно. Ол кэннэ ыытта оҕолаахтуу. Ол кэннэ итээс тоһлах сразу, короче. Нормально так острый буолбута, короче. Ти моста мостаттан таккыга, короче, это. Она бир көлөһөн вообще беспощадно ордот вообще. Наадырык да? Гына аллатта вообще. Болонник бар. Evet evet. Потрачено. Говорить, да. Хахари хадитиет онна. Мукететтим, бунаммын. Та Невертэн көрдөөн көрөр булаам дии. Хотя бы биир шина манна кэтэрдиэххэ наада. Бу японец набора олоҕор бастакытын тутулуннайын быһалаах. Олох кылабаччы сылдьар. Та маннык буолара биллэр да ха. Тоҕо никпин реально. Да никкейбин. Олоҕум миэнэ диин. Уларыттыбыт. Онтон кайда барабахпыт. Иннибэргэ дылы төрдөөттө километра хаддаами тутта. Лучше гайдык сыллан барыйыппын. Ото блин тэһинним да бүттүм. Табук суолга хонобун. Түөс саднаан саддаалтын ааста. Бэһэҕээ Неверга түүннэри иһиччи сыллан кэлбитим. Онно объявлениенан чэпчэки литье ылбытым. Ол литьены ыла баран иһэбин. Это хүрбэччи километр ыраах иһэр. Онно ол табаарыһым шинатын диэн этэ, ол шинатын кэтэрдэн биэртээхпин. Бу Сковородино иһинэн суетаалы сылдьабын. Эмээн дэриэбинэ уота аатда эрэ. Манна оҕус. Биһи улууспут центра да маннык буолахтыыбыт. Литьевын ыллым, шиномонтажка дьиэдьиэбин бииргэ барааттым, после обеда только иһиллэр. Ол иһин атыҥҥа баран эрэбин бу. Ат көлөһүн атлаамман ыытарбатта. А вы поменяли и поехали, да, да, Дима? А вы что, не местный, что ли? А я что, похож, что ли, Дима? Нет, да. Let's Кассета Лореала, да? Бу улаана товарым бурс шинатын кеттим. Уонна литьем бу сылдьар. 8 тыһыынча алдым. Тоҕуска турарым. Если что, куоракка тиийэн баран атылыаҕым. Индекс бу низкопрофиль диэн буолар да. 205,55. Ну, кассета еще и базара нет. Айаны хайдах буолар эбит оллар. Да. Тындаҕа кэлээт таһаразы бу легенда кэллим. Бурятская кухня, Бузахая. Еще баайтык аһаан таҕыстым. Наһаа элбэх киһи ол иһин тугу аһаабыппын устубатым. Туох этим? Просто представляю, короче, бухлер, он на туох буузы, үс штука, он пепси литровой. Вселенная бесконечна, действительно, значит есть куча копий нашей планеты Где-то сейчас происходят те же события Копия меня пишет копию песни это Если вселенная бесконечна и вправду, то прямо следует из этого факта Что ты точно так же ждешь, когда я вернусь обратно Где-то там, в глуби далеких галактик То есть не ты, конечно, а твоя копия И не меня, а мою копию, конечно Если, конечно, все это не утопия И вселенная действительно бесконечна Действительно бесконечно, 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 бесконечно. Если обдумать подробнее эту гипотезу, посерьезнее впариться в ситуацию, то помимо миров, повторенных полностью, есть и Алдаҥҥа кэллибит. Алдан, Алдан. 525 километр хаалла Дьокуускайга дылы. Онтон түүн хайдан көрөбүт Жестко турар. Не очень. Года. Астыга ох. Не онна мантан түүн олох нөйсү. 500 километр хаттаарын иһиссэн бүтэрэр киһиттэн тиийэн өрүс кытыытыгар утуйар киһи үчүгэй буолуо этэ. Бу иһиппилигин аҕай кэргэним Дьокуускайтан видео ыытта уһа. Жестко закат им бөҕөтө, күн бөҕөтө олох от души иппитиин диир. Сайын вообще крутой диир короче. Манна була вообще атын хартыына. Мантан бардахтан куотан көрөр булахпыт диэбэстээх тике. Бастаан Нижний Куранах, Томмот, ду наоборот Ол кантан уже бэстээх диэбит. Улуу диэн сиргэ кэллим. 205 хаалбыт десэ. 250 км Вашего скостила, да. Хараҥыс киирэр. Ньаммангас буолан десэ. Тиэбит, тиэбит. Кэллибит, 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 кэллибит. Хачыкааты астым. Истээх халлы. 60 километр хаалла. Хуу! Тоҕо бэрдэй. Мин да кэлэр күннээппин. Эһин нормально кэллим бытта. Икки күн уонна күн аҥара. Өссө кэлэн иһэн били коптердаан хайаан бириэмэ баата бардаҕай үс хас чаас. Яс! Кэсэппэккэ хайдар буолаар. Почти үс күн уһа били наар камераны кытта кэсэтиин диэбит. Онно ааһан иһэр эрэ дьону кытта бүттүбүт ала. Телефонунан эрийдэхтэринэ Олег жестко дьаа-дьаа кэстиэм бутта. Дьэ доҕоттор, көрбүккүт иһин барҕа махтал, блог бүтэр бүтэр чааһа тиийэн кэллэ. Уонна э маны көрдөрүм арба, подсъемы да Массыына уһуйуллубутун иҥкэнтэн бар Махтал тылларбын этиэм этэ эссе биирдэ автомания уолтарыгар түргэн-тарҕан уонна чып-чап үлэҕит иһин диэххэ да. Онуттан күндү көрөөччүлэргэ эһи баар буолан бу видеолар таххаллар, эһи баар буолан маннык видеолар уһуллаллар. Арба бензиҥҥа 13 тыһыынча мөһөх 13 тыһыынча 9 мөһөхиттэн хэттэх кой барбыт. Блин, хоттаан көрдүм. Дессе плюс ман 200 километр хаалла, уонна 100 километр бойосо күһүргэлээбитим төттөрү Вот, уонна хосоох хайата даҕаны лайкта турарым баһаалыста бу бу эһи лайкыт туһугар оҥоһуллар видеолар индиэхэ уонна хосоох комментарийдаан онтон көрбүккүт иһин барха махтал аныгыскы выпуска көрсүөххэ.